Швыщымта бзита, хвду ззабауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лайлухӏ теленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абаза район йаланакӏуа Къарабагва кыт апны згӏвадарахчара ауагӏахъа проект апкъ йтата ауагӏа хьпшра арддрадзуш амбулатория ауыхвара нхараква жвыгъата йакӏвшитӏ. Ауыс рыцӏа йауацӏыхта хӏтелекомпания нхагӏвчва йдрыхӏазырыз асюжет швахьанаргӏвазуштӏ. Зпхьадзара 810 йнадзауа Къарабагва кыт абзазагӏвчва хьпшра арддрадзауа чымазагӏвтара рымапӏ. Ауаса тшынла йгӏанущта узайъазара атахъу ачымазагӏвква щтӏауцӏуш апещква мачӏпӏ. Ари жвбауа ауыхвара чкӏвын апны пщпещкӏ аныргӏалпӏ. Ушнашылуа хьпшра йазыбжу ркьазу йъазпшуа, ауыла укӏылста ашвъаква йа ахъвшвква арзагӏаргӏвуа, йхпахауа апещ гвыр арыларцӏауа, йпщбахауа асабичкӏвынква йгӏархьпшуа. Ари ачымазагӏвтара фельдшерта йынхауа Дагвжвей Римма йшгӏалылкӏгӏазла, хӏызту азаманла араъа йгӏайуа абзазагӏвчва рпхьадзара йалахӏитӏ. Ауи йазшвхӏаусыгӏвугьи ужвы йныкъвауа згӏва гьакӏвым. Римма йшылхӏвауала, йцӏыхъвахауа асквшква ашӏаква абзазара акъала йымцауата акыт йгӏатахахитӏ. Абзазагӏвчва рпхьадзара йалахӏитӏ, ари гӏалцӏла хьпшра йазыбжугьи йрылахӏитӏ. Амбулатория ауыхвара змурадхаз йгьи ари ауыс шджвыквылыз дгӏаквчважватӏ акыт ахъада Къвыпсыргьан Руслан. Сгвыгъауала, асквш шӏыц йгӏаталуа, Аллахӏ йхӏвузтын, абари хӏнашылхта хӏкыт ауагӏа абараъа йрайъазуштӏ. Арила йхӏымапӏ хӏаргьи ужвы ари апш, ну, абари апш пшдзата ауи йаквыргӏапста йгьхӏымамызтӏ зынгьи. Ну, йхӏыму апхъала колхоз йдыргылыз, ну, ауи ФАП-тагьи йгьакӏвмызтӏ йшаъаз. Йшаъазлагьи йхӏрысабапын ауи ауагӏа йрайъазуш, анашылуаш йшаъазлуш апшта, ауи йхӏрысабапын ауи акӏвпӏ йшаъу. Азгӏвадара зымгӏва шрапкъу ужвыгьи зны йгӏанарыбергьыльтӏ сынчӏва йгӏаншаз азгӏва. Акыт абзазагӏвчва рпхьадзара зкьи йнамдзузтынгьи, ауагӏа йапхъахауа айъазара хьпшра ардурадзуш атып аъазлара атахъыпӏ. Ужвласыла акъарапагваква ауи апш йшӏыцу йгьи йтыбгӏу ачымазагӏвтара рымазлуштӏ. Аджьбакь Анжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Щкӏла, гъвра, гвтшгьарычӏва, бгъьагьарычӏва, тшымгвырхъа. Ауат атшы йадугалуш йгьи злаухӏвчуш апкъыгӏваква рыхьыз ащардагӏв йгӏамдырхырнысгьи ауапӏ. Ауаса Йынджьыгь-Чкӏвын йбзазауа ачӏвагӏгӏв Хӏаткъва Фуъад ауат ахьызква йдыруа акӏвымкӏва йнапӏылагьи йчпитӏ. Апхъанчӏви заман йгӏашӏарышвта абазаква амшӏычпагӏвчва ажьиква, атшыуандыри йырпщылу апкъыгӏваква зрыхӏазыруа ачӏвагӏгӏвчва хвы рыквырцӏитӏ. Анхара бзи йызбауа дгьуысыдахум, анхара йачвымшвауа йуысгьи ласхитӏ, анхагӏв бзи тшага ахва гьахъышвтуам ажважвквагьи ауи йаквшахӏатхитӏ. Йынджьыгь-Чкӏвын абзазагӏв агвдырчпагӏв Хӏаткъва Фуъад атшы йадугалуа зымгӏва ачпара дазызбжьаз гӏайгвалашвахуата ари акӏвпӏ йхӏвауа. Ари агърачпара тшква-хвыц рыцхӏа сазибжьатӏ. Длыгажвта уасы йхчун, хӏаба йахща дына дхӏымхӏвхитӏ, Хӏаткъваргӏа дхӏымхӏвхитӏ тшква-хвыц ззахӏхӏвауа. Дына Дзадзура рыцхӏи йари дына акъваш йыквта срызцазарквын тшыгӏвта, бзитагьи сдырчунта, араса йгӏаучпарыквын, ари йгӏаучпарыквын, саргьи слюбитель, дына бзи збун йызбарныс, сапшырныс. Абауатква сырзибжьан. Унапӏы йнакӏра асхъан уже уджвыквнагитӏ, йучпитӏ. Фуъад атшы йадыргалуа зымгӏва йара йчпауа акӏвымкӏва, наль ацӏайцӏитӏ, ащамза дахьпшитӏ, апрычӏв, ацӏыхъва рхӏвара, ралапара швабыж дазычпапӏ. Хӏапхъанчӏвиква ауаъара атшы хвы азырбунта, ауи адгалща апны хьапщгьи рызнагьи йгьамайгьдзузтӏ, ауи ажьы зынгьи йгьрымфузтӏ. Атшы айсра ашта апны угӏанызымчуаш гӏвзан, атшыгӏв йахьанайырхуз апныла йцун, ахгьи йгӏагӏвжвауа атопгьи йапшӏагылуан. Ли Заур, Ешыр Муминат, Токов Рашид, Къарча-Черкес ахабарква. Акӏвдырчпагӏв Хӏаткъва Фуъад йгӏайыквчважвауа апрограмма зуыс йазъазу рыцӏа йауацӏыхта уахьчӏва хӏнатра апны швапшырныс швылшуштӏ. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика уацӏала ахӏауа апхара градускӏла йбгъалуаштӏ, ацӏх 3 градускӏла, апша аласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 2 градускӏла йбгъалуаштӏ, ацӏх 10 градускӏла, апша аласыра секундкӏ ауацӏала метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Черкесск апны ахӏауа апхара тшынла градускӏла йбгъалуаштӏ, ацӏх 3 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 5 метркӏ йнадзуштӏ. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платёж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Псыжв кыт абзазагӏв, аталанхагӏвы, анхара аветеран Хӏачӏвыкъва Кӏвыкӏвля лысквш 90 лырхьапӏатӏ. Ахӏба пшдза лйыра мш лыцзырхьапӏаз хӏсюжет апны швапшы. Кӏвыкӏвля асквш 1950-ха Уадарыкъва кыт апны дйытӏ. Атгӏачва асабиква цгӏва йнадзун, лара зымгӏва драхӏбан. Абашта айсра ду аналагаз Кӏвыкӏвля лаба хӏцри штагӏахчара дащтата афронт дпшцӏалтӏ. Ари азаман йгӏашӏарышвта ауи хӏвапсагӏвыз лсабихъа ахӏахьараквали абаргвыраквали йырчвыз абзазарала тшапсахтӏ. Са сан, са слыцӏагылан, заджвы дгьгӏалыцӏагылуаш, анахьани дхвыцын. Нина рыцхӏагьи дчкӏвынын ауаъан. Азамцара йгӏакӏамыгъватӏ. Бзиракӏгьи гьгӏамбатӏ. Абзара кӏьатӏиччӏварала адуней гӏазгтӏ. Абзарата йызгазтынгьи йгӏасхӏвахын, сбзазитӏ ужвы. Спхӏа сынкъвылгитӏ, йгӏалрийыз сынкъвыргитӏ. Спа пхӏакӏ дйымапӏта ауи дгӏайитӏта сылбитӏ, сналдаситӏ. Зымгӏва бзи йсырбитӏ. Хӏачӏвыкъва Кӏвыкӏвля лан цхърагӏагӏвта дылзалуан, лайцӏбачва дырхьпшуан, аныкӏ лапш дырхъарпата, унагӏва гӏандыршындзыкӏьара йылхьакӏьуазла дырцхърагӏауамцара дгӏабзазатӏ. Хӏаба айсра дырган дхвыта, чвгьата дхвыта дгӏацапахын. Дгӏацапахын. Араъа анамыцаква гӏаталын, анамыцаква антыцӏх агӏан дырлата, Красный Армия дырлата дтыцӏхтӏ, дырлалхтӏ. Ауаъа анакӏвапӏ, ауи Невинка, щапӏыла Невинка йцатӏ. Ауат рцӏыхъва йтагылапӏ акӏатӏ ахъышвхыз лахщи лари ацыта агӏвыджь. Ауат ауыгьи дхвыцта, лара рыцӏа дшыта, 15 сквша гьыртамызтӏ. Ауаса ймгӏвайсхтӏ. Ауи зысхӏвауа, абопшта дына тӏакӏв йыба дгӏадынгылтӏ. Йыба тгӏачва хӏа дцгӏвуа хӏнадзун. Хӏан йылхъазын, хӏан аколхоз дынхатӏ злымаз. Хӏан дынхун, йгӏахӏпшуазгьи, йгӏахӏзырчузгьи, йгӏахӏызбузгьи ари Кӏвыкӏвля лакӏвпӏ, швыззгӏайыз Кӏвыкӏвля. Швабыжта зымгӏва ауи хӏылдырызта адуней нхӏцӏитӏ. Сквш 60 руацӏала аколхоз адзыгӏащтӏылхуаз Кӏвыкӏвля йапшым ачӏвагӏа щардала дынхатӏ. Ауат рагвып дрылан, аквтӏу ферма, ахшлыцква рпшцӏыщтра унашвачпагӏв дитарагылагӏвын йгьи акыт дадепутатын. Анхара апны ауи йанакӏвызлакӏгьи зымгӏва драпхъан, луыс нархъата ацӏыхъвадза йналырдзун. Ари йаквшахӏатхитӏ Кӏвыкӏвля йгӏалквнадыргаз адахӏвра швъакви агвплацӏакви. Акытгьи дгьтамгьи дгьгӏатшушым, лапш гӏвычӏвгӏвыс. Ари адуней ахъахь апны цӏабыргыпӏ, азаман апсара даквшватӏ, зымгӏвадзугьи хӏаргьи хӏаквшватӏ. Адуней лапш гӏвычӏвгӏвыс дгьаквым. Уахьчӏва абгӏа гвжважвата абгӏа лыдххылта лпны мамо гьаъам. Сиздырмагъума, закӏыла бнасынгьи блакьангьашыргьи мгӏва бзи быквылцӏуштӏ, ажва бзи гӏабалхӏвуаштӏ. Кӏвыкӏвля, Кӏвыкӏвля хӏхӏвауа лцӏыхъва хӏтагылата акӏьадагв хшӏагӏадзазгьи хӏалцбзазитӏ. Зджьара йгӏанымхауата дгӏвычӏвгӏвыс тынчпӏ. Йбалхӏвушгьи лауаштӏ, злагӏбебжьушгьи лымапӏ, Аллахӏ йбзирала лсабичкӏвынквагьи ларгьи лапш акыт гьтам. Ари атшын Хӏачӏвыкъва Кӏвыкӏвля лйыра мшла йлайхӏвахӏвырныс лсабиква, ауат рсабиква, лцриква гӏадгылтӏ. Ауат зымгӏва Кӏвыкӏвля драндуузтынгьи анцрита дырзалтӏ. Сан рыцхӏагьи дпсын, сан рыцхӏа лтаралагьи ауи лакӏвпӏ йсыму. Анхщата йхӏымугьи ауи лакӏвпӏ. Зымгӏва атгӏачва шабгу, хӏацӏазкӏуа, хӏазызкӏкӏуа, хӏабазырбауа мачкӏвын лакӏвпӏ. Йалахӏ, мачкӏвын, щардала йалахӏ бхъазыргылазла. Бызгӏвадара багъьата, багъьадзамызтынгьи бщапӏы быхъвнагылата, бакъыль цӏарата, Ужвы бшаъу баъата, зымгӏвадзугьи бзи быгӏбитӏта, бынцӏраурахатӏ, Аллахӏ згӏвадара гӏабитатӏ. Ныбыжь пшдза йтагылу Хӏачӏвыкъва Кӏвыкӏвля лбзазара баргвыралагьи гвыргъьаралагьи йылзацапшта йырчвын. Ауаса хӏфырхъада лылахь шаквшваз зынгьи дгьамайгӏваджьтӏ. Уахьчӏвала ауи лагӏариква рбзибарала дкӏвыршата, тынчта дгӏабзазитӏ. Аджьба Кьанжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏцри абаза бызшвала йгӏу книга йапхьарныс бзи йызбауа апхьагӏв йымгӏальаматхуш, хъвыцра щарда йызгӏазыршӏыхуш «Амгӏвакви алахькви» ахьызта книгакӏ адуней йгӏаквылтӏ. «Амгӏвакви алахькви» книга гӏвабаза литераторкӏ Аджьбакь Хӏаджьисмели ауи йаба йаща Аджьбакь Зауали ргӏвыраквала йалапӏ. Абубакьыр йпа Зауаль абзазара далахмыснги ауи йнапӏлагӏвыра тынхаква йалйыргахтӏ, дрыдынхалхтӏ, ауат йрыуата хпа ари азцкӏра йалайыргылхтӏ Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Аджьбакь Хӏаджьисмель. Зауаль йгӏайтынхаз араса йгӏвыраква йрыуата хпа ари азцкӏра ахъа йсыргылтӏ, ауат гӏахӏвахрапӏ ауат. Гвымчкӏвын ахабарква хӏва ауаса хъакӏ йаднакӏылитӏ дара, ауаса дара хгӏахӏвахракӏ йнадзитӏ. Аджьбакь Зауаль йгӏвыраква рымщтахь ари акнига апны Хӏаджьисмель йуысаква йырциклта гӏвба: «Амгӏвакви алахькви» йгьи «Агвалакви агвалдзгӏаракви» гӏайитӏ. «Агвалакви агвалдзгӏаракви» цикл апны ауысагӏв йбзазара аурала гвалдзгӏарата дзынйаз, йгвы хвыртата йанылта уахьчӏва йъагӏадзазгьи йхъмаштылуа агӏаншараква гӏайырбитӏ. Абзазара ага сидрума азаман агӏвсыпхьадзагьи агӏвычӏвгӏвыс йхъаштылуа щардазтынгьи, ауаса ауи йхъмаштылуагьи щарда аъапӏ. Йхъмаштылуагьи, сидрума, зджьара дшӏаркӏвата йгӏайыцлыз араса йгвы йгӏатахаз, сидрума, араса мчыта хвырта гӏайнызцӏаз агӏаншара, ауи агӏвычӏвгӏвыс са йшазызбауала адуней дъадзакву йгьихъаштылхуам ауи. Йаргьи ауи акӏвзапӏ, агӏвычӏвгӏвыс данажвра асхъан, сидрума, саби дтара дтагылхитӏ хӏвагьи хъагьи йгьрымхӏвум арахь. Ауи ауаса йзыъу ауи акӏвапӏ, ауат йгӏайыдсылыз, мчыта йгӏайыдсылыз, ауат гӏайгвалашвахитӏ акӏвапӏ ауи. Йара ауат ахъазгӏваца йгьгӏайгвалашвахуам, ауат йара йгьихъмаштылтӏ зынгьи. Ауат йыцта дрыцгӏабзазитӏ. Ажва гьалам, атшгӏва «Абаза радио» журнал йахъыцӏу асквш 30 йадыхӏвуата йгӏацӏцӏыз ари акнига йапхьауа дзачӏвызлакӏгьи джьащахъваракӏ дшанйуш, йапшым ахъвыцраква шизыгӏаныршӏыхуш, дызшӏпшуаш щарда дшырнйуш. Хъвына Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Заджвгьи йыхъазла йгьшӏыцрам ауагӏа рзаман азбжа телефон йштаргауа. Ауаъа йгӏатарцӏауа ахабарква, асуратква, авидеоква йапшырныс азгӏальаматра ду шазрыму. Ари гӏалцӏла «Алашара» жвлара адкӏылара «Ашӏаква рхъвшара» анхагӏвчва уахьчӏвала интернет йапшым асоцсетьква рпны ачкӏвынчви агӏвси йрымаджьащахъвахуш йтшуту авидеоква ахъырхитӏ. Ауат авидеоква манта йгӏарыцӏаркӏва йгӏадзынгылуа абанпара хӏуагӏахъа рхабзакви рцӏаскви, рчочащи ркультури йабазырдыруа шракӏвапӏ. Авидеоква йырхъазымкӏва ахъвшара нхагӏвчва ужвыгьи хъвмарракӏ хӏбзазара йгӏаларыжьуаштӏ. Ари апандемия ахъазла хӏмероприятияква, хӏпроектква отменить хӏчпатӏ. Ауи ахъазла Белла Мамбетова дгӏасын бгӏай, ауараса араса хӏинстаграм, хӏтикток развивать хӏчпуштӏ. Ужвы хӏпроект хӏалагатӏ «Угадай мелодия». Ауыла ахабарква Лайло натра лхӏыргитӏ. Сара Аджьбакь Анжела бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа пщашадза.